Gérard. Salut Marcel. Alors aujourd'hui, je t'explique le plan. Ici, on a coupé la viande qui est prête. Il y a aussi du bacon ici. On voit qu'il y a du bacon. Et Quelle sorte de coquelon est-ce que c'est ça, Marcel? c'est un Dutch oven. On appelle ça un four néerlandais en français. L'important, c'est beaucoup de gras. Du gras très bon. Ensuite, qu'est-ce qu'on va mettre dans ça une fois que On c'est a mis cuit, de ça? l'huile d'olive. Et là, ici, on a le mélange à légumes. Voyez-vous, il y a de la sauce. De la Worcestershire, là, ça? Il y a de la Worcestershire. Il y a du vin rouge. Il y a quelques épices, des épices secrètes. Ça doit être fait. On doit tasser les flammes. Comme ça. Faire un beau lit bien droit. Excellent. Et il y a 3 packs sous le plat. Alors, ça fait en sorte que le plat est installé bien droit. Ici, comme ça. Et là, avec la cuillère, on va malaxer. On va laisser le chauffer un peu, Marcel? Oui. Ça, Marcel, c'est du bœuf? C'est du filet mignon mélangé avec du bacon. Avec du bacon. C'est bon, le gras de bacon. Et vous, ça commence à cuire tranquillement. Ah, ça va être bon, ça, Marcel. Ça va être excellent, Gérard. C'est excellent. Gras de bacon, bien gras. La prochaine étape, là, on voit que ça bouille. Le gras bouille. Voyez-vous, là, la viande est saisie. On va pouvoir bientôt rajouter le mélange de légumes. On va aller chercher ça dans un instant. Alors ici, on a notre mélange de légumes qu'on va venir verser. Ici, on va réaliser qu'il y a beaucoup de légumes. Pour être efficace, ça prend une marmite bien pleine. Et voilà. Le ragoût de Marcel. Et voilà. Tu vas nous expliquer ce que tu fais ici? Oui, effectivement. Alors, comme toute bonne recette de ragoût de Marcel, il est possible qu'on oublie certaines étapes. Et on avait oublié de mettre de l'ail. Alors là, on est en train d'émincer de l'ail et on va la mettre dans le ragoût de Marcel. Alors, on est en train de faire un cowboy stew. Marcel, je suis prêt à mettre l'ail. Voilà le cowboy stew. Il s'en vient là. Il est là. Un petit peu les disons. Ça va être bon, ça, Marcel. Qui a eu cette idée-là? Écoute, Gérard, c'est une idée qui m'est venue cette nuit endormie. Tu fais des beaux rêves, Marcel. On va laisser ça cuire maintenant, Marcel. On y va, Gérard. Alors, on va vérifier. Ça fait 1 heure qu'il est à cuisson. Toujours bon de brasser un peu. Gérard? Oui, Marcel. Alors, voici, on est rendu où? La cuisson s'est terminée à l'extérieur. Ça va être bon, ça, Marcel. Alors, le cowboy stew est prêt. Regardez ça, les amis. Regardez, là. Oh! Regarde le beau morceau de viande, des carottes, tous les légumes sont bien cuits.